Yav puag thaum ub nyob rau nruab nrab teb ntawm lub teb chaws India, hauv lub tuam ceeb nroog loj hu ua New Delhi no, thaj tsam thaum xyoo 1650 ntawd, ces txawm muaj ib khub me nkauj nraug tus ntxhais lub npe hu ua Zara no, ho tus tub lub npe hu ua Arya no. Nkawd ob leeg los kuj yog ib nkawm me nkauj nraug uas zoo zoo nkauj zoo nraug sib phim tag siab nrho. Tiam sis nyob rau nkawd tiam neej ntawd ces ho tab tom muaj ib nthwv rog loj heev, ua rau txiv huab tais nrog rau nws tej pej xeem thiab lawv lub teb chaws, ces lawv yeej nyob ntxhov siab heev. Nyob li ntawm Zara thiab Arya nkawd ob tsev neeg los lawv kuj puav leej ua neej muaj meej mom tib yam. Tsis tas li xwb lawv kuj muaj kev sib raug zoo thiab lawv kuj nyob ze huab tais tsev neeg heev. Zara thiab Arya nkawd ces nkawd yeej nyiam tuaj mus nyob ua si rau puag tim ib lub qab tsuas uas muaj ib tug dej poob tsag tshia tshis puag saum hauv tsua los mus, thiab nyob rau ib puag ncig ntawm tej kis zeb kis tsua ntawd ces yeej muaj tej lwg dej ntws nrog tub tauj los mus, ua rau tej ntsa zeb thiab tej phiaj zeb ntawd ces yeej khov ciaj ua tej paj zeb paj tsua tawg tau ntsa paug yam zoo nkauj rhib. Zara thiab Arya nkawd thiaj li tau zoo tuaj mus nyob ua si ua nkauj ua nraug rau ntawm no. Ces Arya thiaj li hais rau Zara hais tias, Zara, wb twb ua nkauj ua nraug los zoo tag npaum li no lawm, es yog hais tias tseem muaj lwm tus los mus txwv txiav tau wb txoj kev siab hlub thiab, ntshe sim me neej no kuv yuav ua ib siab tsis yuav poj, yuav nyob ib txhis tsis yuav sev li os. Arya, wb twb yog ib phaum neeg uas muaj hmoo tshaj plaws, thiab wb twb yug los ncaj rau tiam uas zoo tshaj li lawm ne. Yog hais tias dhau li ntawm wb ob tsev neeg lawm, ces yeej tsis muaj lwm tus uas yuav muaj lub meej mom sib phim tshaj wb lawm os. Arya thiaj li rov hais ntxiv rau Zara hais tias, Zara, nyob rau wb tiam neej no, kuv tsuas hlub koj ib leeg nkaus xwb. Yeej tsis muaj lwm tus poj niam uas kuv yuav hlub tshaj koj ntxiv lawm. Kuv thov cog lus rau koj hais tias kuv yuav ua lub siab ncaj ncees rau koj ib leeg. Kuv yuav tsis zais siab, thiab kuj yuav tsis ua kom koj lub kua muag poob ib sim neej li os Zara. Nkawd ob leeg txawm niaj hnub tuaj mus nyob ua si sib tham thiab cog lus tseg li no. Dhau li ntawd lawm Arya kuj yog ib tug neeg muaj peev xwm heev. Yog li no txiv huab tais thiaj li tau txib Arya kom nws tuaj mus kawm tub rog, es tuaj mus pab nws tiv thaiv lub teb lub chaw. Txog thaum kawg Arya kuj tau dhau los mus yog ib tug thawj tub rog uas muaj peev xwm heev, thiab nws tau coj tag nrho txiv huab tais cov tub rog mus ntaus rog rau txhua txhia qhov chaw. Lawv kuj tau mus sib ntaus sib tua ntaus npluav rog, lawv mus tua txog qhov twg ces lawv yeej nam nrim mus ntaus mus txeeb txog qhov ntawd. Yog li no thiaj li ua rau lawv tus huab tais mas zoo siab heev. Tom qab thaum txoj kev mus ntaus tsov ntaus rog tau nyob ib nyuag tus zog lawm, thaum lub sij hawm no Arya thiab Zara nkawd los kuj sib hlub sib ntshaw heev, ces nkawd ob leeg thiaj li tau sib qaws los ua neej ua ke. Yog li no lawv tus huab tais los kuj zoo siab heev, nws thiaj li ua kev zoo siab pub rau Zara thiab Arya nkawd ob leeg. Nyob rau hauv txiv huab tais lub tuam ceeb nroog vaj loog, mas nws tej tshav cob qhia tub rog, mas nws tej tub txib ntxhais nquag lawv yeej sib pab nroos ua dej ua num yoj yees rau tom ub tom no. Pom cov neeg ntaus suab paj nruag thiab seev cev hu nkauj mas lawv yeej ua tau lom zem xauv npo. Ho lawv tej tub ua zaub thiab ntxhais ua mov los yeej ua dej ua num fab fo rau tom ub tom no. Lawv tej me tub me ntxhais uas tseem yau yau tsis tau paub dab tsi los lawv kuj nyob ua si thiab sib caum khiav nplawg ntia ntawm tej. Pom lawv tej tub rog mas kwv hneev nqa xub thiab sia ib leeg ib rab ntaj toog ntaj hlau, ncig pes yeev mus zov qhov txhia qhov chaw. Nyob tsam ho lam muaj yeeb ncuab rov qab nam nrim tuaj tua lawv thiab. Tom qab thaum Arya thiab Zara nkawd sib yuav ua tshoob tag tau tsis ntev xwb, ces txawm muaj ib tug huab tais kav rau ib sab teb chaws ze ntawd, nws kuj muaj ib tug ntxhais zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Nws tus ntxhais lub npe hu ua Anika no. Tiam sis Anika los kuj muaj ib tug hluas nraug zoo zoo lawm, tsuas yog hais tias nws txiv huab tais tsis nyiam nws tus hluas nraug thiab tsis xav pub nws yuav xwb. Txiv huab tais twb nrhiav vauv rau Anika los tau peb lub xyoos lawm, yeej tsis muaj ib tug vauv uas yuav los phim Anika kiag li. Ces txiv huab tais txawm hnov hais tias Arya mas yog ib tug neeg zoo nraug thiab muaj peev xwm heev. Thaum ntawd tus huab tais no nws thiaj li maj nroos coj nws tus ntxhais Anika tuaj thab kom Arya cia li yuav ua poj niam xwb. Tiam sis thaum tus huab tais no coj Anika tuaj txog, ces Arya twb xub xub yuav Zara ua ntej lawm. Yog li no Anika los kuj tsis kam yuav Arya thiab. Tab sis tus huab tais no mas nws nyiam Arya dhau lawm, ces nws cia li thov kom Arya cia li yuav nws tus ntxhais Anika xwb xwb li. Arya thiaj li hais rau tus txiv huab tais ntawd hais tias, Txiv huab tais lauj, thov txim ntau, ntshe kuv yuav yuav tsis tau koj tus ntxhais lawm, vim kuv hlub Zara heev, kuv tsuas yuav tau Zara ib leeg nkaus xwb. Thaum lub sij hawm ntawd los Zara kuj nyob ze ntawd thiab, ces Zara thiaj li hais rau Arya hais tias, Arya, kav tsij yuav los mas. vim luag twb pom Xeeb tuaj deb tag npaum li no es luag tos ntsoov koj xwb. Yog koj tseem tawv nyom luag lo lus thov lawm thiab es luag yuav ua li cas tu siab rov qab mus tsev os Arian. Thaum Zara hais li no kuj ua rau Arian xav xav, ces nws thiaj li lees yuav huab tais tus ntxhais Anika los ua nws ib tug niam yau lawm. Tau tsis ntev tom qab ntawd thiab xwb ces Arian nrog rau Zara thiab nws tus niam yau Anika lawv twb pib ua neej sov siab lug lawm. Ces ua cas txawm muaj tub rog zov cem dej cem av xa xov tuaj mus qhia rau txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais, tam sim no muaj yeeb ncuab coob heev twb nam nrim tuaj ti peb cem dej cem av tag lawm. Thaum paub li no ces txiv huab tais thiaj li tshaj xo ceev heev tuaj mus qhia rau Arian. Ces Arian thiaj li yuav tsum tau coj tag nrho nws cov tub rog los yuav tsum tau rov qab mus tiv thaiv ntaus rog dua. Tiam sis ua ntej hmo yuav kawg ntawd ces Arian thiaj li tau los mus nrog Zara pw, vim hais tias Arian yeej ib txwm hlub thiab ntseeg Zara dua. Hmo ntawd Arian lub hauv siab mob kub lug, hnov nws lub plawv dhia tsis xwm yeem tag nrho, nws yeej pw tsis tuaj ib tug dab ntub hlo li. Hmo ntawd Arian pw pw txog ntua rau thaum yav yuav kaj ntug ces nws txawm sawv los npaj, es nws yuav rawm mus txhij nws cov tub rog. Tiam sis Zara los nws kuj txhawj txhawj heev thiab ces nws txawm sawv los nrog Arian npaj nws tus kheej. Zoo nkaus li tag kis ntawd Arian twb tsis tshua kaj siab pes tsawg, tab sis nws yuav tsum tau npaj nws tus kheej kom zoo, es mus ua nws tes dej tes num kom tiav rau nws lub teb chaws tso. Arian thiaj li muab tau ib rab chais coj los mus tib suam nws tus ntiv tes xoo no, pom ntshav ntws si. Nws thiaj li muab nws lub taub teg xoo coj mus nias kiag ua ib lub cim rau ntawm Zara lub hauv pliaj. Arian thiaj li hais rau Zara hais tias, Zara, zaum no txiv huab tais tau txib kom kuv coj tub rog mus ntaus ib npluas rog loj heev, ces ntshe kuv yuav tau mus, es koj nyob los ho ua siab loj thiab, vim kuv yog ib tug thawj tub rog, kuv yeej ib txwm mus ntaus rog. Txawm kuv yuav mus nyiaj tshaib yoov nqhis, yuav mus tiv thaiv ntau hnub mus ntau hli, los kuv yuav tsum ntaus kom yeej rog thiab kuj yuav tsum rov qab los kom txog vaj txog tsev xwb. Tiam sis zaum no kuv ntshai hais tias tsam ib zaug ho yuav tsis luaj ib zaug, tsam luag ho yuav npaj tub rog ntau npaug tshaj qub lawm. Es cia kuv muab kuv tee ntshav tshiab tshiab ntawm no ntaus cim rau koj, ua ntej thaum kuv yuav mus raug luag lub ntsis ntaj ntsis hmuv, thiab ua ntej thaum kuv tej roj ntsha yuav mus ntxaum tag rau hauv daim av, es cia kuv muab zwm tseg cia ua ib lub cim rau koj tso. Zaum no kuv yuav mus ntaus rog, yog hais tias tsis muaj txoj hmoo es kuv ho tau mus tag sim neej lawm no, kuv thov tsis pub kom leej twg muab kuv lub cev coj mus hlawv, vim hais tias koj yog kuv tus poj niam uas zoo nkauj tshaj plaws. Kuv tsis xav kom koj raug hlawv. Nyob tsam lwm tiam wb rov qab yug los ces koj tsis zoo nkauj li qub, ces kuv yuav cim tsis tau thiab kuv yuav nrhiav tsis tau koj lawm os. Es kuv thov kom koj muab kuv lub cev coj mus ntim rau hauv ib lub hleb, muab kuv tej puav pheej coj los mus npua rau kuv lub cev kom tag, es muab kuv lub cev coj mus zais rau ib qhov chaw kom zoo zoo xwb. Kuv thov cog lus rau koj rov rau fab lwm tiam, kom kuv rov qab los nrhiav tau koj, es kuv yuav rov qab los hlub koj kom pauj tau wb txoj kev niam txiv nyob rau tiam no, thiab kuv yuav nco ntsoov wb tej me lus cog cia rau hauv kuv nruab siab mus txhua txhua tiam os Zara. Zara thiaj li teb hais tias, Arian, txhob hais li koj, kuv lub siab tsis kheev os. Koj ib leeg thiaj li sawv nraim hauv kuv lub nruab siab xwb. Koj yuav tsum mus ntaus yeej tsov yeej rog, thiab koj yuav tsum rov qab los txog vaj txog tsev li txhua niaj txhia zaus xwb Arian. Kuv mam li thov lub ntuj daim av thiab thov tus tim tswv pab, es kom koj tsuas muaj yeej rov qab los txog vaj txog tsev xwb os.